Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada çok güzel değil mi? Evet. Ama geçtikçe tatlılar hazırlanıyor. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar birkaç göz kapalı eşya aldım. Şöyle baktıkça. Yani daha görmedim ama. Neyse bana tek tek veriyorlar. Ondan sonra arkadaşlar videomu çekerken kapandı ve biz çekemedik, bir daha atamadık ve bu videoyla devam etmek zorunda kalıyorum. O yüzden hadi bir başlayalım. Şimdi ilk önce gelmesini istedim. Şuradan böyle yuvarlanıyor. Bakın şöyle ilk önce gözüme çıkardım. Biri gratisten, biri de A101'den aldığım 2 tane hoca var. Biri Dayna bir şey. O da pembe renkli. Ben aslında beğendim, hatta sürüyorum. Sürelim de. Flor My Pretty var. Mavisi çok güzel. İyi ki bunları şu gözü kapalı olarak aldım. Ondan sonra şimdi gönder. Bir dakika. Yani devam edelim. Şimdi böyle bir dakika. Oh, eldiven mi? Bunun arkasında açısını açtım. Çok güzel yeşil eldiven. Sıcak. Biliyorum. Yine de bunları alacağım. Gerçekten bunu seçtiğim iyi olmuş. Devamlı gelsin. Bizim kalacağım. Getiriyor musun? Bir. Evet, aldım. Bu ne? Ceviz kırıcı mı? Ne bu? Oynatmadığım şey gitti. Kestane olsa. Kestane mi çiziyor bu? Kestane olsa. Ben kaleyi yiyebiliyordum ama. Bu da sıklı kullanışlı bir şey. Yani. Bu da kullanışlı bir şey. Kalsın. Hadi geç. Ver. Biliyordum bunu. Bilekler söyledi. Ne? Bilezik mi? Adamın anladım. Şu tespih. Arkadaşlar. Evet, tespih buraya içmiştik. Yani bilmiyorum, tespih diye gelmiş galiba. Dokunmuştum. Takı falan. Oradan başarsa. Evet, takı zannetmiştim ben onları. Ama tespihmiş. Bunu aldım. Bir buçukmuş anne. Bir de zekalı. Resime bir dakika. Resiminkini bugün verdim. Ne yedin Arkadaşlar çok özür dilerim. İsmini kattım. Arkadaşlar. Bir tespih kalmış, gerçekten çok güzel. Ben bunu evde bir yerde kullanırız. Ben her bulduğumu düzeltiyorum. Güzel. Beğendim. Sonra eldiven müzikler gerekiyor. Dokundum. Ama şuradan görüyorum. Şeyini koymuşlar ama. Çok daha aydınlıkla kapatmışlar. Şöyle bir poşet geliyor. Şuradan alacağım. Aldım bir poşet. Neyse. İyi ki Ata dokundu. Bu ne be? Şah. Ne? Bu ne be? Şimdi yine. Ne var?
Nereye gideyim alsaydım? Buraya mı gideyim? Tuka mı? Ay Şimdi başla. Bunu buraya oynattım. Ben bunu buraya oynattım. İşte burada fille şey yapacaktım. Yani ben de kaleye onu inecektim. Tamam. Oynayamam. Şu neyse de. Bu ne ya? Ben aslında başka bir şey düşünüyorum. Bu kalem gibi düşünmüştüm üstü gibi. Artık sıtırım da. Müşük yedim. Güzel bir oyuncak. Güzel. Tukayı kullanabiliyorum. Tuka. Bu güzel. Şurada. Bunu. Şimdi oradan açalım. Ne söyleyeceğim dedim. Bu da şey. Güzeldi. Oğlum elledin oğlum. 2 saat devam mı? İsmini söyleyemedim. Güzeldi. Geçen benim. Tıklımı veririm. Abi Kardeşim. senin çantan var mı bak? Ne? Senin bu çantan mı? Oyna. Ay bu nereden çıktı? Ben Benim tamam. fertesli çantam mı? Allah. Fertesli çantam. Ben Ne? Oyna. Aşamalı, arı, tonguç var. Ben de alacağım öyle anne. Bizim hoca Gama önerdi Gama. Şu an yerim ama ben onu feda etmem lazım onun için. Şey arkadaşlar. Ya havalı mısın? Çok teşekkür Evet. Ben bunu yiyecektim, ben de onu Hayır diyor ki sen bunu yersin. Onu demiyorum, bunu Gel. yersin. Geri Oğlum yemem. Gelsin. Aa, YouTube. O da yemem. O da buna göre gelir. Ona böyle gelir. Hadi. Ben senden puan çalışacağım. Gibi. Polisler var. Elimde silahlı polisler var. Eceler, geceler. Polisli silahlı eceler. Beni adam... Tweety. Ben de mi? Çok güzel bir top oynarız. Sonra sıradaki gelsin. Şöyle. Elimde silahlar var. Pencerede insanlar. Oynuyorlar bir gece. Nasıl bir gece? Oynuyorlar bir gece. Oyna bana oyna. Nasıl bir gece? Oyna bana oyna. Nasıl bir gece? Oyna bana. Şeydir abdesi. Harika, ben bunu şeyde kullanacağım. Harika. Kullanırım Sen ben nereden bunu. nereye girdin? Satır çocuğum. Gelsin. Senin dediğin şeyler çok Şunu mantıksız. istiyorum abi. Ya, evet. Önemli. Thank you. Gel, bu çok büyük. Ne? Çanta mı bu? Açıyorum. Ne bu? Fark ettim zaten. Dur şunu takalım şuraya. Tamam oynarız. Ama oynarız. Nasıl ben kendi çantamı takabilirim? Oğlum, o Soruyor. bunun Anne. puanı var. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Açılıyor. Wow, harika. İçinde boş var. Çok açık. Daha şöyle bir. Ben bunu kendisine takacağım. Bunu da şöyle arka bölümüne alıyorum. Sırada bir şey geliyor. Şuradan buradan ve buradan. Evet. Sağ ol. Siyum. O bir kadın. Ama çalışıyorum ben. Ben çalıştım Bugün. ki. Evet. Ben de çalıştım. Duydum. Ne diyor? Senin ne oluyor ya? Yaşasın. Acaba ne? Victory. Ben kaleye çıkartıyorum. What? Yo. Ay ayakkabım var ya. Gerçi Ne? yiyemezsin. Ay Geri yedim. Farkında mısın? kız ya. Aynen. Nasıl yiyor o ben de diyorum. Nasıl bir ayakkabı seçtim?
Belki 36 numara seçmişsindir. Şehirlerde benim vezirim. 2 doğmuş olabilir. Bilmiyorum. Ayağıma göre hiç Yapacaksın seçmedim. abi yani. Ben içindekini gördüm galiba. Babet mi? Babet mi? Benim için binlerce babet var. Bakıyorum. Emin şu an bir taşı gitmemişti. 7 taşı, şu an 6 taşı var. O yüzden sen şu an 8 taşı var. Wow. Savaşın. Harika. Wow. Wow. Abi sen bu kadar yükselsin. Güzel. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şunu açacağım. Ve başlamıştım. Yok, kaleye al. Kaleye al. Bir şey söyleyeceğim mi? Bundan bende de vardı zaten. 2 tane daha vardı. Şeysi. Şöylesi. Bu nasıl? Şöyle galiba. Elde adım yapmam lazım ya bunların ikisini yapayım. Öyle mi? Aa Evet. şahtaymışım. Bunu oynatamam ben. Yok. Ama sen daha yeni oynattın. Bir de böyle. Ya bunlardan 3 tane olmuş oldu. Bunu oynayamam. Bence iyi. Yani bu sefer buraya koydular. Gördüm. Şöyle. Niçin koyuyorum? Biri geliyor. Wow. Ne bu? Ben burada bittim biliyor musun? Mangala. Bunu yersen çok mutlu Şurada olurum. yazıyor. Gerçekten yemedim. Mangala. Ya durma sen durma. Kale var. Onun vezir olarak. Kale ha. Şey yazıyorsun. Vezir olarak say yapamam. Burada var bir şey yazıyorsun. Kale var. Ya. Vezir olarak sayarım. İlk yanlışım var. Söyle ben bu L'ye yiyorum. Bu ne? Bu L'ye yiyorum. Ama dur lan. Bana söyleyeyim. Bile yiyor. Bu arada siz izlediğinizde bence yani izlediğinizde ben Hiçbir böyle ilerleyemediği için. paylaştığımda Diyeceğim bir şey var aynen. Bir şey diyeceğim. Ya sen daha bir tane daha var. Onu yazdım ve bir kitap seçmişim. Kitap. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un Sedat'ı biliyorum. Çıkmıştım. Ye. Hemen alın. Bir vezir daha. Bir vezir daha. Senin vezirini alayım. Ya ben Araç mı içinde galiba? Bizim vezirim olarak. bunu bezir olarak koyup kullansana ya. Dolaştırıyorsun işi. Ben Nilay. Yapamazsın bezir. Nilay. Oğlum üçüncü bezirini kim senin? Bir tane daha vezir var. Aha bu. Ben kaçıyorum abi. Böyle mi geliyor? Ben yan tarafta oynayacağım. Gerçekten böyle mi geldi? Ben nereye kaçacağım? Sonra böyle geldi. Ya onu ben de biliyorum. Aldığımda böyle verdi bana. Bak oğlum. Sipariş etmedim bunu aldım Bak yukarıdan. oğlum vezir var. Yukarıdan aldım. Bana böyle verdi. Oynayabilirim buraya. Oyna diye. Abi var. Buradan başka bir şey yok. Kalmamış arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. En sevdiğim arasından şu dostum takılmaktan. Başlıkla kurdarken şöyle kalıp gibi bir şey Yaşa. oldu. Bitti oğlum. Ama oğlum. Ye lan şunu. Abi. Vezir öldürüyor. Abi. Kedi var. Abi. Açıyorum. Ben Ben de oynuyorum. Ki ojeyi beğendim. Ben biliyordum oğlum. Eldivenleri beğendim. Ben o patı da Ben bilmiyorum. Nereden mangalı matını da ayakkabıyı bilmiyorum. Hiçbirini bilmiyorum. full beğendim. Duymuşum sadece sonra. Bırakabiliyor musun? Görüşürüz arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Ben Bye.